Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Moris finn pas nivo 60 poursan dimoun vaksine kont COVID-19 e kanpagn nasional vaksinasion pou intensifie ankor avek enn nouvo kargezon 500 000 doz vaksin Sinopharm ki pe vini, deklarasion minis lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Bann alegasion lor zafer Angus Road ena kouma sel obzektif sali zimaz Premie Minis, selon minis Bobby Hurreeram. Dan enn konferans de pres zordi, finn osi denons latitid bann dimoun ki anvi nwir repitasion pei. E dan Afganistan, alor ki bann Taliban pa lwin avek kapital Kaboul e ki bann pei pe evakie zot bann resortisan, Prezidan Ashraf Ghani dir ki ena bann konsiltasion pou trouv vit enn solision politik a sa sitiasion la. Vaksinasion kont COVID-19, Moris bien an avans lor kalandriye ki finn etablir. Pei fek pas nivo 60 poursan dimoun vaksine. Kanpagn nasional pou intensifie ankor, dapre minis lasante. Li ti dan Rivière des Anguilles zordi pou siperviz sa exersis vaksinasion la. Dokter Kailesh Jagutpal pe osi anons arive enn nouvo kargezon 500 000 doz vaksin Sinopharm. Plis detay avek Abdel Bolaki. Minister Lasante pe akseler lavaksinasion kont la COVID-19 aux quatre coins du pays, kouma isi dan sant sosial Rivière des Anguilles ce samedi 14 août. Supervizan lexersis, minis Kailesh Jagutpal finn afirme ki sa politik de proximite la pe port so frwi par rapor a bann lobzektif fixe. Set bonn nouvel ki nou fini fer ziska yer swar, 753 260 vaksin, ki savedir li reprezant plis de 60 poursan de la popilasion. 79 poursan de nou popilasion adilt inn fini fer le premie doz, epi 65 poursan de nou popilasion adilt inn fini fer le deziem doz. Nou pou mem depas le target dan bann zour ki pe vini, e ziska ki nou pou ariv oktob, se nou pou bien lwin de la. Bann lotorite zot satisfe osi apropo de la disponibilite de bann vaksin de Moris avek bann nouvel kargezon ki pe arive tre biento. Nou pou resevwar ankor 500 000 doz de Sinopharm. Nou pe fer tou bann aranzman pou zot arive. L'African Union, le COVAX Facility, inn deza fini koumans donn nou bann indikasion ki bann lezot kargezon pou arive dan le semenn ki vini. Akonpagne du PPS Ismail Rawoo, Dokter Jagutpal dir li konstat ki lapopilasion finn pran konsians de linportans pou vaksine, alinstar bann abitan de la sirkonskripsion nimero 13 ki finn bien mobilize pou sa kanpagn la. Ou ankouraz bann personn pou vinn fer vaksin? Bien sir, e nou tou nou bizin koopere pou ki nou kapav konbat sa COVID la. Nou plis al anver bann madam, pou bann madam pran konsians ki pou protez zot lafami, fode kwa zot mem zot proteze avan. Oblize fer li osi, parski si nou pa fer, nou pa pou gagn akse plizier plas. Pou fasilit ankor plis se plan de vaksinasion, les cinq hôpitaux régionaux pou de la partie dès le lundi 16 août, me inikman pou vaksinn bann pasian avek bann komorbidite, bann personn ki viv avek enn andikap ek le personel de sante. Bann lezot kapav touzour al dan bann diferan sant ki finn met a la dispozision du piblik atraver Moris. E Minister Lasante finn dekouver de ka infraksion dan administrasion bann vaksin anti-COVID. Bann dimoun konserne inn kontourn bann prosedir pou fer vaksin Sinopharm pou premie doz e Johnson and Johnson pou deziem doz pa finn donk respekte regleman, parski dan Moris pa gagn drwa pou linstan fer de doz vaksin diferan. Bann detay avek Abdel Bolaki. Apre larive bann premie doz vaksin anti-COVID dan Moris, notaman Covishield, plizier lezot kargezon de diferan laboratwar finn rant dan Moris. Me ki formil bann lotorite pe prone pou le de doz ki bizin par personn? Si enn personn inn fer vaksin X kom premie doz, eski li kapav opte pou vaksin Y pou deziem doz? Mo ti fer enn lapel avek tou bann piblik ki pou lemoman pa ankor otorize pou fer enn vaksin, ki ou'nn fer enn vaksin ou al fer deziem lot vaksin, sa se pou depann lor medsin. Bann ki pa respekte sa kondision la pou et pourswivi an zistis par le minister de la Sante. Minister inn pran konesans ki nou gagn de ka, de personn ki ti fer premie doz enn vaksin e deziem doz inn al fer Johnson and Johnson. Li'nn met so lasante an risk. E deziem, kan li al sign consent form, li fer enn infraksion. Nou ena plizier metod de verifikasion e nou pa pou ena okenn swa pou al raport le ka a lapolis. Minister Lasante pe prevenir ki so sistem permet li pou idantifie tou bann kontrevenan ek li reiter so lapel a piblik pou respekte bann direktiv bann lotorite dan lintere de lasante piblik. E konsernan sitiasion saniter dan Moris, lor Covid, finn anrezistre 190 nouvo ka pozitif san sinptom zordi. Ena osi trwa pasian ki finn admet lopital ENT. Lor kanpagn vaksinasion, 753 260 dimoun inn gagn premie doz vaksin e 618 018 lezot inn gagn zot deziem doz. Autre chose à présent, bann manm gouvernman ti zwenn lapres zordi dan Port-Louis. Trwa tem finn aborde par minis Bobby Hurreeram, PPS Tania Diolle ek depite Subhashnee Luchmun-Roy. Zot inn koz lor zafer Angus Road, lor lekours ipik ek kreasion enn Horse Racing Division ek lor sitiasion politik. Pou minis Bobby Hurreeram, bann alegasion lor zafer Angus Road ena enn sel lobzektif, se sali zimaz Premie Minis, e mem si bann lanket ICAC lor sa size la avan pa finn trouv nanye. Bann intervenan inn osi denons latitid bann dimoun ki anvi nwir repitasion pei. Kont randi Claudette Gadevadou. Minis Bobby Hurreeram dir ki Premie Minis finn konstaman persekite depi 2011 par sertin dimoun ki anvi nwir a son imaz, alor ki bann lanket dan lafer Angus Road pa finn donn nanye. Li pe osi interoz li lor seki li apel timing sa bann alegasion la. An 2014, kan Misie Badin ti pran tiket MSM pou poz kandida, li pa ti okouran Angus Road? Kan Misie Badin ti pe anbras lame, pa ti ena Angus Road? Se kan li kit gouvernman, se kan li desid li bizin koumans atak le Premie Minis, lerla Angus Road revinn lor tapi. E kifer, toutakou, le mardi 27 zilie dernie, lafer revinn lor tapi? E li vinn lor tapi kan finn ena rapor komision danket lor Britam. Mo pa krwar ki bann kamarad zournalis isi pa pe konpran ki pe arive. Ki bizin fer dan sa ka la la? Il fallait sauver le soldat Rochi. Bizin fer diversion. Li pa nanye apar enn operasion zet labou ki pe fer vizavi le Premie Minis. Parski pena nanye, pa kapav koze kont sa Premie Minis la. Zordi, lepep la realize ki kan nou get an term zestion Covid, kan nou get sitiasion vaksin dan lepei, ki zot pa ti finn dir? Kan nou get devlopman ki pe ena, enn pei ki finn fer, ki ankor pe fer saler sekter prive avek le Wage Assistance Scheme, kan pa pe kapav lager kont sa Premie Minis la, lor baz politik, ekonomik e zestion di pei, zordi, se enn operasion bien orkestre pou zet labou lor Premie Minis. PPS Tania Diolle finn revinn lor bann amandman ki finn aporte a GRA Act pou kreasion enn Horse Racing Division ek lor nesesite reform lindistri ipik. Tou seki gouvernman pe fer zordi dekoul di rapor Parry sur les courses ki date de 2015. Sa rapor la finn fer bann rekomandasion pou koriz manier lekours pe deroule dan nou pei. Nou kapav pa realize, me kan nou koz finansman parti politik, koripsion, blansiman darzan, FATF, souvan lekours finn mansione kouma enn platform ki nouri tout sort de maldonn e de pratik koronpi. Rezon prinsipal, se ki pa ti ena enn kontrol lor bann aktivite e mouvman kas dan lekours. Ziska 2015, lane lor lane, rezim politik lor rezim politik, pa'nn oz tous MTC. Pa'nn oz tous sa sours de koripsion la. Sa gouvernman la inn gagn kouraz. Nou Premie Minis inn pran letoro par lekorn. An 2015, bann reform inn koumanse. Depi ki gouvernman pe reform sa sekter la, pou enn pli gran asenisman, nou pe trouv bann baton dan larou de sertin manm de lopozision. Lor de so diskour, nou Premie Minis inn ouver nou lizie lor le MMM-MTC connection. atraver Misie Giraud. Misie Giraud, enn panser, sinpatizan, azan aktif di MMM, e anmemtan, li ena so lonbraz ki plane lor MTC. Kanta depite Subhashni Luchmun Roy, li finn atard li lor de prinsipo defi ki pei ena pou le prosenn semenn, lavizit bann exper GAFI an septam ek reouvertir konplet nou frontier apartir 1 oktob. Li finn osi denons lazanda antipatriotik de sertin dimoun ki anvi nwir larepitasion di pei. D'enn kote, ou ena enn gouvernman ki pe fer zefor, ki pe vinn avek bann lalwa, ki pe travay. De lot kote, ou ena enn lopozision, ou ena sertin bann ex-manm de lapres ki pe fer tou zisteman pou kapav salir repitasion de Lil Moris o nivo internasional. Kan zot al tap laport BBC, kan zot al tap laport bann lezot media, ki popilasion konpran ki tou sela, ena bann dimoun ki ena bann azanda deryer sa. E sa bann dimoun la, mo term zot as antipatriotik, parski kifer, si ou ti kontan ou pei, ou pa ti pou al fer bann zafer koumsa. Tourism pe nouri boukou fami an se moman. Sa lalis gri la, ou ena boukou dimoun ki dan lofshore ki kont lor la. Se nou repitasion ki konte. E tou sela pou bann rezon pirman politik. Tou bann intervenan finn osi soulign bann zefor ek determinasion Premie Minis pou zer sitiasion saniter tout an akseleran devlopman dan pei. Konferans de pres bann manm lopozision dan Port Louis zordi finn osi koz lor lanket CID dan Rodrig lor rezo pedopornografi, lor rezilta isi, lor rapor LONU lor sanzman klimatik, kanpagn vaksinasion kont Covid e lor reouvertir frontier. Kont randi Roshana Samal. Bann manm lopozision pe dir ki zot espere eksepsionelman sa lane la, Minister Ledikasion pe les bann zelev SC avek trwa kredit pas an HSC. Lider lopozision Xavier Duval pe dir ki li satisfe ki enn lekip depi CID Maurice pou al Rodrig pou anket lor enn rezo pedopornografi. Mo ere ki mo'nn aprann ki ena enn lekip CID pe fer karantenn an se moman si, pou ki zot kapav al Rodrig dan de semenn a venir pou epol lanket laba, parski nou dwa sa lanket sere la, lanket konple la, a bann zanfan rodrige. Lor kes Angus Road, lider MMM Paul Bérenger pe dir li fer konfians lazistis ek DPP. Bann lezot pwin ki finn koze, miz sir pie enn select komite parlmanter pou dekortik resan rapor LONU lor sanzman klimatik ek sa pou ankouraz devlopman soutenab dan pei. Bann intervenan finn osi koz lor linportans ki 80% lapopilasion fini vaksine kont Covid-19 avan ouvertir bann frontier komansman oktob. Bann konklizion komision danket lor lavant bann aksion ex-BAI dan Britam Holdings Kenya finn fer lobze enn lartik dan International Business Times sa semenn la. Piblikasion la, ki spesialize dan aktialite finansier e ekonomik, finn ekrir ki ansien minis Roshi Bhada kapav pou fer fas a bann evantiel pourswit zidisier pou lavant kontroverse a pri redwi de bann aksion de Britam Kenya. Finn osi koz lor sekre aparan ki ena otour sa tranzaksion la. Enn kont randi de Migan Ponapanaiken. Lartik International Business Times finn paret ena de zour, swa dan so ledision zedi 12 out. Zournalis Dan Atkinson evok prinsipal konklizion komision danket a lefe ki ansien minis Roshi Bhadain pou bizin fer fas a bann evantiel pourswit pou lavant kontroverse bann aksion Britam Kenya. Zournalis la raple ki mem si finn ena bann lof a 4,5 miliar roupi, bann aksion finn vande pratikman a mwatie pri, swa pou som 2,4 miliar roupi. Li azoute ki komision danket finn statie ki lakor la finn deroul an prive, an labsans bann ofisie. Zournalis la dir osi ki Roshi Bhadain bizin fer lobze enn lanket pou bann posib infraksion kontrefason sou Criminal Code ou pou fo temwagnaz devan komision. International Business Times souligne par ayer ki bann fe devan komision la finn demontre bann evantiel infraksion penal par lezot dimoun dan lavant bann aksion san ki kabine informe. Dan so lartik, Dan Atkinson rapel ki lavant bann aksion Britam Kenya ti deside pou ranbours bann investiser defunt BAI ek bann detanter bann polis dasirans. Dapre version defe de special administrators de lepok devan komision, sis investiser ti interese pou raste bann aksion Britam Kenya ki ti evalie ant 4,2 miliar roupi ek 4,5 miliar roupi. Toutfwa, zot ti ranplase par Yacoub Ramtoola depi firm BDO. Zournalis la evok par ayer nom Peter Munga, chairman Britam Kenya. Dapre komision danket, finn ena enn reynion avek li an novam 2015 dan Moris, answit finn ena enn lot dan Nairobi mem mwa. Lof dasa li ti 2,4 miliar roupi. International Business Times kontigne ek dir ki komision danket finn pwint di dwa sekre aparan dan lekel bann reynion finn fer ek lefe ki bann o fonksioner finn met alekar bann diskision. Piblikasion la souligne ki komision finn bien kritik anver ansien minis Roshi Bhadain ek anver laparti kenyan pou so mank kooperasion. Lekip CSU, Citizen Support Unit, ti lor Kool FM zordi kouma sak samdi pou emision Ansam avek CSU. Zordi finn koz lor lavenir sekter agrikol, bann invite finn donn bann detay lor bann plan ded ek lezot fasilite ki ena pou bann agrikilter. Nazia Kolachan, Jemila Pierre-Bux. 9h10, studio Kool FM MBC bien anime, sa samdi 14 out la, a lantenn Ashley Cornet, animater, li akonpagne par lekip CSU, kouma sak samdi ant 9h ek 10h pou emision Proximité ansam avek CSU. Ki lavenir dan sekter agrikiltir, se tem ki finn propoze, bann obzektif se aport enn maximum linformasion pou bann agrikilter ek soutenir zot dan zot demars. Nou la o nivo FAREI pou ed dan lateknolozi pou ki zot kapav al delavan. E osi o nivo de bann abitan, ena enn plan ded ki le Minister de Lagro-Industrie met an plas a la oter de 15 000 roupi pou zot kapav koumans enn aktivite de prodiksion agrikol dan zot aryer-kour ouswa lor lakaz. Enn skim lor promosion apikiltir a Moris, kot bann apikilter, zot kapav fer enn aplikasion pou gagn enn grant de ziska 20 000 roupi. Zot kapav fer aplikasion la lor form aplikasion ki trouv lor website minister, ou zot kapav gagn form aplikasion ki trouv dan bann biro FAREI. Invit zot tou vinn zwenn nou dan nou bann diferan sant e pou pran lavantaz, pran konesans de tou sa bann skim seki ena la e osi pran lavantaz o maximum de tou sa bann skim ki pe met a la dispozision de planter. Enn inisiativ ki permet osi evalie bann bezwin bann sitwayin ek efikasite program pou reponn a bann doleans. Pe tous le 197 000 ka de bann konplint de sitwayin e ki pe et rezoli a 91 %. Enn emision siper interesan parski ena telman de fasilite ki la a dispozision de planter e nou dir zot profite. Depi so kreasion an 2017, portay Citizen Support Unit finn vinn enn zouti ditilite piblik, li enn mwayin pou gouvernman rapros li de lapopilasion. Randevou samdi prosin, mem ler, mem senn, pou enn nouvo deba CSU. Bann nouvel deor, Lostrali pe gagn enn ogmantasion kontaminasion Covid avek varian Delta. Plis ki 10 milion abitan, zot konfine ankor dan de pli gran lavil pei, Sydney ek Melbourne, ek osi dan Canberra. E apartir lindi, bann dimoun ki pa pou respekte bann restriksion pou gagn bann lamann bien lour. Dan Afganistan, bann Taliban pa lwin avek kapital Kaboul, prezidan afgan Ashraf Ghani finn dir ki ena bann konsiltasion ankour pou trouv vit enn solision politik pou garanti lape ek stabilite dan pei. Plizier pei kouma Lamerik, Rwayom Ini ek Lalmagn inn desid pou rapatrie zot bann resortisan. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn sistem frontal pou inflians letan lokal zordi tanto. Par laswit, avek raprosman antisiklonn par sidwes, pou ena enn mas der fre lor nou rezion e sa pou fer tanperatir bese par anviron 2 a 3 degre apartir demin. Previzion, mi kouver tanto avek bann niaz dan lanwit ek demin gramatin, ek lapli prinsipalman dan lesid ek lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 13 ek 15 degre lor plato santral e ant 17 ek 20 degre lor lakot. Letan pou mi kouver pandan lazourne demin, tanperatir maksimal pou mwins ki mwayenn e pou varie ant 19 ek 22 degre lor plato santral e ant 23 e 26 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lesid apartir 20 kilomet er e pou ranforsi pandan lanwit avek bann rafal ziska 50 kilomet er. Divan pou soufle depi sides apartir demin gramatin e lamer pou move andeor resif. avek laoul depi sid-wes de 2 met 50 oter, laoul pou ariv ziska 3 met oter demin. Bann sorti an otmer dekonseye. Lamare pou ot demin a 5h34 ek 17h30, li pou ba zordi a 22h53 e demin a 11h34. E demin soley pou leve a 6h32 e li pou al kouse a 17h56. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.